Borjang Havar Amei rong asar kachingrum, pi apotsi chingrum nangkok lapen pi apotsi press meet do nangkok ma, laso aphuthak along nelitum isi pachini kangtung ma, binglong rat aphan. Labangso a press meet ingni nangkok atheke time lo. Patumi dik, patumi dik isi along hala inut banghini lapen APHLC atum lam kaningje labangso aphuthak. Laso abang alanglitum lam kaningje abang hem lo. APHLC lapen affected area atum solar project along, solar project bibelo pu laso aphuthak kachihok hongke kachipi lapen nelitum aphan nangpamanghu alam do lapen non kevangji tarik 10 arni haladak nelitum la affected area la Mentoso, Bonglong Terang lapen Pokiling labangso Langki Govt LP School apher along alanglitum lam amei pibiji pu, labangso amei pibiji pu along tame nelitum la halaso arong along SGB do, GB do, alanglitum permission nangpin pen labangso amei pibiji pu along abangke nelitum aphan lam ethena rije lapen alanglitum chipathek bongbong klem bongbong apotsi halaso along mo anis apor be apor pine pina kesung keboi do ma chibhong charvo do pusitame nelitum aphan adaito nangpelongle lapen alanglitum chipathek bongbong klem bongbong rat aphan pamanghu akam abangke, laso abangke, laso area along abangke, laso amei abangke nangpilongle, laso meeting abangke pilongle pusi nelitum pini ladak solar affected area laso arong asar an do-etlo. Nelitum chidon sar pensi laso amei abangke ladak abang chipri nangji pusi nelitum laso a press meet along pini nelitum jongpon. Lapen dotheklang, alanglitum nangkelang select ajonghe, adorkar ajonghe, alanglitum nelitum rong asar aphan longle dalar pu nangkebok, alanglitum amen ta ramde, boipi tame itum charjulong lapen chitheklong. Longle adalar pu ke nelitum rong asar atum ke longle adalar klemkle. Jongsi longle adalar klem pulote nelitum rong asar atum ke pupulo rat det aphansi nangthek. Pini arni nelitum rong asar atum aphansi longle dalar pu nangkebok atum ta alanglitum nelitum aphan diya lapen vote nangchehang nangji, vote nangchehang nangji. Nelitum rong asar atum pirthe along nelitum kepangdi kepangdongsi anvan tame kamatha kedo. Boipi sitame nanglitum la-an nelitum aphan rong asar atum aphan nangkebok labangke nelitum charjulo dak, lapen nanglitum aphan la pinrem, nelitum pinrem le. Lasi laso athak nanglitum aphan nelitum nangkuntung. Laso kachiboklo pu nelitum nangkuntung. Nanglitum asong aphan pini nelitum kuntungte boipi sitame nangpu-ik nangkok. Nanglitum IPP lapen APHLC atum abangke nangtum a-ot adur kachelang keklem kedam amo nelitum ta nangchinidun. Nangtum kachelang pong, komat pensi kachelang pong, konat pensi nangtum jakong along nangtum angkur kedo ma nelitum ta nangchini. Lasi labangso nangtum tame chichere chot. Ta kedo nangji Karbi akhei yang angbong non apor Kishore sir kedo, Mor sir kedo abangke nelitum rong asar atum ahin pen abangke ningduklo pusi chepaklang pini arni. Lasi pini nelitum Borjan rong asar havar amei ahin pen tame, laso bangso a press meet tame nelitum ningje nangkoklo lapen pinrem nangkoklo la nelitum aphan rong asar atum dalar pu nangkok atum aphan nangke. Lasi nanglitum sitame la Ruilem Delhi neli la Mentoso, Bonglong Terang lapen Lopokiling la Langki Govt SP School laso along nangtum hala bhari amei kedoji pu along lahai chek inghin hin akram pakun sitame nangtum pini angbong pen chipri nangkok lapen ladak abang amei bibidet si kimi kalite mo ili Karbi ansi ladak chihon the bibi bibi alam lang juji lasi la. Nanglitum akemang abangke solar project bibelo laso amei pi si kipiji pusi nangtum ning cheparongji lapen rat aphan chonthurji pu pensi labangso amei pi kipiji pusi nangtum mata chesik do. Sitame solar project alam pulote nelitum ke 23 village angbong ke ha kecheng pen kecho sitame nelitum ke solar project bivekji pen bivek nangji pu abangsi nelitum ke matha. Nanglitum angtan pen kelang atum ladak longle alam, alam kedam phong nangvidun abang ke, nelitum abang ke labang ke chokche pusi nangtum aphan nangjokji. Athema nelitum phisar phusar pen kachirai longle lang saide, japek jahoi. Ha hi Balijan Rongkangpoi hi, lapu Metoso hi, Borong Terang hi, hi Kadiang se hi, ha lapu Bihang Terang. Nelitum lahai ke rong asar atum si chini lapen arat atum si chini. Nelitum pini arni solar project pu alam ke kopi apotsi binangkok pu alam athe ke nangtum chini nangkok. Japek jahoi Nagaland pen nelitum japek jahoi do nangji pu nangtum chini. Pini arni hala theklonglo bo ahin ahin. Hala border anat kedotang anat choklo. Lapu anat abang ke Karbi akhei atum kami dun samjin thang samjin nangji pusi nelitum ta kamatha si la 23 arong asar atum sitame chidonsar lapen rat chidonsar lapen lasi solar project bivek nangji pusi nelitum ke hala kecheng pen tame CEM, EM, MP, MLA lapen ke dak lo ke laso aputhak neli pudai ma lahenlo. Riso Teron pu ke arong kachini, ahem kachini, amonit aphan chini. Riso Teron ke lake Sam Teron, Langpi Rongpi no. Sam Teron asor. Labang ke alongle ta dunde, aja ta dunde. Alang abang ke thang be pu, local ro, so mene lake. Bisa arvo ta, arvo tru. Pusi la Riso Teron pu alam abang ke, alangli abang ke, akam keklem abang ke la party kasi, kopi party ne party kasi kam keklem lo he. Aphi tame alangli abang ke, lake local ro lapen ke la solar project along tame alongle dunde. Arong asor abang do, hala belek belek apar do nai do. Thik lason thangtha, nelitum aphan laso alam nanglitum ka pen lam pasi dui ko. Neli chinidam, aphi tame jong ni. Alanglitum aparty along alanglitum keklem la rap atum amonit along abangsi, inut amonit banghini bangthom do. A solar project abang bang belang. Sitame a solar project atangka abang ke parok aso along S1 chu N atum ta do. Lalo. Ingte alanglitum la-an keklem keme kedam pu chepaklang lote hala amethang aparty atum keklem abang alangtum abang ke chepade si lapu rong asar pen sorsar thulang kalar. Hala neli rong lo ke inut do. Amen puji ni kanglo ko ni puji. Loren Engleng pu ke solar project bangbe aphrang pensi chiri isi pen 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh chiri ko-an ne alang parok aphansi hedi longle kachopi. Neli chini pupe, neli chini. Aphi tame pini arni alangliphan neli dipbom, dipbom aphi tame pini arni neli dip-edet. Alangli amatsi neliphan la lang ke-ik, ko-er pi score so, hero amatsi alangli, laso, labangso amei di pu abang ke, amatsi neli dip-edet pini thanang ko. Loren Engleng pulo, Riso Teron atum adon lo. Alanglitum chiri isi pensi 1 lakh, 1 lakh, 1 lakh. Ingte mo la solar project pidet sitame laso alongle along abang ke Miya lone, Bengali lone, Bihari lone, Naga lone ke laso Loren Engleng ke ladak longle pinangkok. Apatta sitame neli si kipi la Loren Engleng aphan sitame. Anke laso along pulote nanglitum chinine-lo, nanglitum Bikram Hanse noi, mate nang Riso Teron noi, mate nang Ivan hala Rongpi asangho noi, nangli Timung asangho noi. Dak chinine tok pha nangpo nanglitum ta. Lake nanglitum amatsi, nanglitum article kimi makheng lo abang ke dak kongsi angthek lo. Ladak neli rong amonit, neli rat, neli mekar, Loren Engleng pu lahenlo, nanglitum Borjan along kopi aparty neli chinine tame CC committee pu along a-secretary pu ne kopi lone. Labang neli amen puthekthe, sitame nanglitum isi arpu kethe tang amonit hai pu la, CC pulote. Central kopi le atum bat hai pu hai. Constituency committee along secretary tahai pu ne. Sitame, Alangtum abang lahai na chikubir bera rong asar aphansi dalar pu nangpu abang ke neli chinina. Te neli pini abang ke neli thengno, neli hem tiko along labangso amei nangkebi pu abang ke bilongle thipji lapen ke la chinep aphrang hala Loren Engleng pu amonit aphan. Alangtumsi solar project binangne pusi pu sita apoisa kecho aphrang alongle kejor aphrang ke alangtum ke ante. Alangtum chelangthi atum ke la. Ante labang ke komatsi kechok kechokche abang ke ladaksi Karbi Anglong arat atum abang. Ahok lo nanglitum abang, kevang keso arni kedamtang tarik pho ne therok ne arni, dak Hidipi along meeting do pu nanglitum abang APHLC. Lasi alanglitum dak pen supidet pen direct nangkemang, oh, nelitum arong pen keso arong. Pen dak Karsai pen vang masom hong lum. Ma alanglitum ta vang, pini akam ma nanglitum. Oi, di, dak mura krai do. Pini akam ma. Oh, dak mai dui. Samai dulu te alanglitum party kolam long gaya objection ma thai dulu he. Tame la solar project alongsi cancel dunji pu along abang ke, nelitum ke laso amei along abang chedon ke. Lapen laso solar project alongsi alanglitum cancel dunji laso amei kebi pu asonte di laso anung ke pen masi alanglitum. Oh. Te hala so nangthan dak den ma? Jat lam nangthan the. Tame alo abang ke nangtikang meeting pu mei aphan chapang. Mei ningje pu. Lasi amei abang pi amei ne chini, party amei lo, bapa dunang dolam le, bisen amei si abang chari pon pon. Tame la solar project alongsi alanglitum nangpa-cancel ni so amei pulote nelitum la Men Tisso, Lokpo Killing, Bonglong Terang, Kani Hanse, lapen Langring Rongpi, lahai kadoji, lasi nelitum laso along la tarik 10 along pulo nelitum la, nanglitum laso solar kopine pa-cancel ni pa program ni bi pulote ta abang ke nelitum chedon. Athe rong asar pen ta ahok pen nangpangrumre SGB, lapen rong asar nelitum ta, ni ko dak isi mei thidun tiji pulote rong asar atum alongsi isi ahom plang. Havar asar along pulame, ma rong asar pa bi dak pen along chetong nang doktor de te ilong dak chingvai chingsai. Asonte, non ke ajo pu bang masi mei dun de, pine pina pa bidok sati pine ko asonte. Lasi alanglitum ta he chimatha pon di, isi mei thitan di pulote, ye party ma, son ma, lasonsi klem kedam pulote, mesen mesen aphansi alanglitum ke, itum ke jat di di. Lasi alanglitum ke bang isi bang ke, kechokche asonsi mandem. He lake party pusi nelitum bang welcome non tang solar project cancel. Non affected atum mana dak lama di, itum ada yo, an itum chedon ta, sadin rong kora da kon itum la ana, arong itum ada. Si neli, kin ben bang ke neli. Kani ke neli kelang si, neli si na. La arnisi tarik 5, tarik 6, laso a media kipi Riso Teron alangli kipu ke nelitum rong asar le chedonpet sita arat atum kroikre pu alam keningje tap keningje phru ke nangtum political ali chu-en ma, matangte kopi aphan nangtum political amen ta sita meeting nangkebiji pu. Lasi nelitum ke dak solar affected area 23 village rong 23 amonit atum ke chedonpet si pini kali hakai nelitum chevai verlo. Nangchedondunde atum itum banghini do, lake longle kejor atum. Lake nangchedondunde thekthelo, nangthekthelo. Mohen neli prang jong dak pulo. La ilo inut banghini along, parok aso along, poisa chura nangpelok pelaklo, anta reme bomlo. Lasi alangtum nangchedon thekthelo, nelitum along ke. Nelitum along ke, nelitum kai ning isivet si klempom la, pini arni anta ha kecheng pen ta. Bang aprek alam ene, majok alam ene, nelitum rong isi, Chitebok Tere, Men Tisso, Langki, Lokpo, Killing, Bonglong Terang, lapen non nelitum Longkathar, Longkathar pen, lapen Kani Hanse, Longkathar pen Men Tisso adak nangtum langtha. Komat longle lo dak? Komat longle lo kedo dak? Dak ke sob kejor tang alongle angse, bang alongle angse lo. Bang alongle, lapen reserve, reserve lo ta jor la. La Men Tisso pen Longkathar adak ke. Lasi nelitum kadokave mo aphi ke la Nagaland border protection aphan si nelitum kematha dam. Nanglitum la tarik ke biji pusi kipu. Komane arong pi sangho. Hala ka-oso ko ladak along Dimapur along si kedolo. Ni dang chini, along pi sangho. Ahut si ajat choklem ason avedetlo ne pini nelitum arong nang si Bible nangthan than. Hala hai amonit atum si. Hadak cholo, cholo, Naga atum alam bang aphu bong along alam arjudun si, chethandun si. Halatum along amon kechodun along si bang alam akam si non nangtum keklem. Arnisi ta chu aphrang kadak, Kadafan, Rengma Kadafan arong. Arong ta kali, ajat ta kali, dak ke Khatkhati reserve. Lake reserve arlo. Tangte halaso ahut bang pana rong asar si dolo hadak. Majok inut ta. La rong asar pen nelitum chidon-etlo. Non ta nanglitum pulilo rong asar aphan pabon nanglilo. Solar affected area rong asar atum gaonbura atum. Gaonbura pen komat party ne, kopi a-party ne, nelitum isi vetlo. Konatlo nelitum gaonbura atum party ne. Lake party alam ke nelitum ala. Solar alam pen dak political nangpathu-ikri, ali nangcho-enri, lapen ke dak arong ke nangbibidet. An 20,000 voters mate amonit do pu arni kaningje dun abangke lake chubai thektik lapen ahok he. Athe Borjan along sitame election apor ahut, election joglap sitame 31 ma 35,000 voters si kechot. Si kosonsi haladak det si 20,000 kedopo. Lake alanglitum kepamanghu aphan chot lapen alanglitum 2 number isi neli abangke alangtum aphan ke oponji. Lapen number 2 abang lalo, number 2 abangke alanglitum dak elephant corridor lapen tiger project ko alam chetan isi hini haladak kepale pando. Lasi nelitum abangke ladak abangke elephant corridor sitame ave lapen tiger project tame kali dak abangke. Lasi laso along abangke neli pu alam lalo elephant corridor ma tiger project tame nelitum ke lahai tiger pen laho, nane elephant nelitum ke dorap thekthek. Nelitum la solar project abang lapulote lahai tiger lo, lahai elephant lo sitame alangtum aphan tame lahai tame punglap lapulote nelitum dak abangke isi tongvan kheti bati kedo pen tame siksa o. Lalo. Si neli kaprek alam ni thai belo. Alo.